Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 16 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 40 maˬ ka naˉ 10 maˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai peu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ tawˇ taˍ yaw laˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ tawˇ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ tawˇ tsuhꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, tawˇ tsuhꞈ ve chaw hpehꞈ leh, tawˇ yaw maˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Awˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, liꞈ maˍ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la sheˍ leh, htawˇ g'euˆ hpuˉ-ehˍ ve teˇ maˬ htaꞈ chiˇ maˍ piˇ-a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma cawˬ mawˬ le k'oˆ leh na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ g'euˆ hpuˉ-ehˍ ve awˬ hk'oˆ naˍ meuꞈ taˍ awˬ maˇ ehˉ naˆ ehꞈ te ve g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shaˍ laꞈ chi k'awꞈ caˉ leh na nyi ve naˍ meuꞈ taˍ awˬ maˇ ehˉ naˆ ehꞈ ve leh maˇ maˇ ehˍ ve hpuˉ ehˍ ve hk'aˬ ve ciˇ ma le tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, awˬ maˇ ehˉ naˆ ehꞈ te ve chi hk'e yoˬ, hpuˉ ehˍ ve chi hui hui cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ laꞈ k'oˆ piˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve chi yoˬ. Naˆ ehꞈ ve chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'e ceh ceh taˇ nyi. Hpuˉ ehˍ kehˬ chi hui hui cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpuˉ ehˍ kehˬ chi hui hui cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ nyi mawˬ leh, naˆ ehꞈ chi hk'e ve teˇ maˬ htaꞈ nyi mawˬ k'o, liꞈ k'oˆ chi nawˬ hui yehˇ maˇ g'a. Nawˬ hui bvuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui kehˬ ve teˇ ca chehˇ k'o bvuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ ehꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hpuˉ ehˍ kehˬ ve bvuhꞈ kuiˬ chi ma ma cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve cawˬ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ kuiˬ leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ k'awꞈ nyi mawˬ la tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ laˬ hkehˇ teˇ maˬ hk'aw iˉ kaˆ teˇ taw nehˉ keu taˍ leh, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ nyi tcuh k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ nyi k'o, laˬ hkehˇ chi hk'aw aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ ve, laˬ hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ teˇ hkoˇ maˇ cawˬ law k'oˆ tuˬ yoˬ. Teˇ hkoˇ yawˇ k'ai-aw law k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Oˇ laˬ hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ teˇ taw taw cawˬ sheˍ law vaˬ. Iˉ kaˆ teˇ hkoˇ maˇ cawˬ law k'oˆ ve leh, iˉ kaˆ teˇ taw taw cawˬ sheˍ law k'oˆ ve chi, nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hkoˇ yawˇ k'ai-aw law k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ ve, teˇ taw taw cawˬ sheˍ leh, oˇ daꞈ ve cawˬ sheˍ law k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve chi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, te tawˆ la ve leh yaw tawˆ la ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve loˍ la ve le k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ taˍ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ca. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ ca ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ ca. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, naˍ meuˍ taˍ hk'aiˉ keuˉ laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi, bvuhꞈ kuiˬ chi ma ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ leh yehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, Yawˇnaˆ k'oˆ ve hk'aw k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, maˇ na puiˉ puiˉ ve chaw vaˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Niˉnaˍveˍ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh g'a ponˬ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ beuꞈ mui-a ve chaw. Chi hk'e ve chaw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, yawˇ yehˇ g'a k'awꞈ yehˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve taˇ heꞈ k'o shu miˇ ma htaꞈ heuˆ ve leh shu miˇ shu yaˇ htaꞈ te luˬ ve hpehꞈ taˍ ve vaˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ yoˬ k'o, yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ bon yehˬ hk'aw chehˇ leh paw hkuˇ te ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ maˍ g'aˇ ve chaw maˇ heˆ vaˬ. Yaˇ teˇ ceuˬ yaˇ k'o hehˉ chaweh maˇ maˍ ve, hawˉ hpaˍ neˇ leh hpiˇ naˍ haˆ g'a luˬ g'a sheˆ suh ve yawˇ hk'a dehꞈ maˍ maˇ g'a ve pa taw hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve Peˍtruˆ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Nyi ma kaꞈ vaiˇ ve hk'e le, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le kaꞈ maˇ k'awꞈ te g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve vaˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve teˇ nyi a taˍ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ tawˇ yaw maˇ puiˉ ce, tawˇ tsuhꞈ ve ce. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve vaˬ, tawˇ tsuhꞈ ve vaˬ. Moˉseˍ chi tawˇ tsuhꞈ ve tawˇ yaw maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ Moˉseˍ tawˇ tsuhꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi, G'uiˬsha maˇ nyi le. Moˉseˍ tawˇ tsuhꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ leh teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ leh maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve tawˇ tsuhꞈ ve le, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve, yaˇ k'aꞈ maˍ maˇ g'a ve, shu miˇ shu yaˇ te yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, chi hk'e le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ haꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ-e ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve. Yaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaꞈ la, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yaꞈ la ve, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ maˇ ca. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve. Nawˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ca leuˆ yuˬ laˇ g'a tuˬ le. Nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, cuˇ yiˍ mvuh ve aꞈ ceˇ G'uiˬsha leuˆ leh yehˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ le. Liꞈ chi pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi ve G'uiˬsha ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ g'a tuˬ le, G'uiˬsha yehˇ g'a ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, htawˇ g'euˆ k'oˆ k'oˆ, htawˇ g'euˆ k'oˆ k'oˆ ve chaw bvuhꞈ tuˬ ve liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ maiˉ cawˬ ve, maiˉ ve oˇ ve teˇ maˬ pa taw bvuhꞈ kuiˬ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ maˇ bvuhꞈ-o laˇ. G'uiˬsha awˬ oˇ hk'e maˇ te. G'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha yawˇ tcuh g'a ve, yawˇ yehˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi cawˬ ve yoˬ. G'a gu ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi ve ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ te yaꞈ ve maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh chi maˇ te g'a, taˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ tawˍ leh chi ve maˇ te g'a, teˇ pawˆ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, nyiˇ pawˆ lehˬ na g'a laˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ pawˆ kaꞈ chi hk'e te k'o, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve chi nawˬ maˇ te puiˉ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yehˇ maˇ g'a le. Nawˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ gu k'o yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw g'a gu tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yuˬ tiˍ a leh, a naˍ cawˬ ve beˆ g'awˆ leh k'ehˉ g'awehꞈ ve hk'e le maˇ heˆ naˉ. G'aˇ nuˇ kuiˬ chi tsuhˇ baˬ piˇ leh a naˍ naˆ tsuhˇ k'awꞈ keu piˇ ve hk'e g'a gu piˇ tuˬ cawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 26 27 awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˇ venˇ lo k'ai leh Pawˇluꞈ nyi ma pa la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ laˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ ve maˇ haꞈ yuˬ haˆ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ ne. Pawˇluꞈ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi nyi ma awˬ suhˉ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hkanˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Pawˇluꞈ chi kaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh te Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh awˬ leh meuˇ k'o, Maˍtuˇraˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa taˉ ve yoˬ. Pawˇluꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, k'awꞈ gu ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 36 leh 40 awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ chi bon teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ tawˆ ve awˇ pawˆ k'ai taˉ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ teˇ Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ leh suh ve naˉ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ k'ai htaˇ yawˇ Maˍkuˆ htaꞈ shiˍ k'ai ve. Yawˇhanˍ Maˍkuˆ, Maˍkuˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ Yawˇhanˍ Maˍkuˆ htaꞈ shiˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍkuˆ chi teˇ taw gaˬ leh hpaw k'oꞈ e piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpaw k'oꞈ e ve naˍ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi Maˍkuˆ htaꞈ maˇ shiˍ gaˇ. Pawˇluꞈ chi Siˍlaˆ shiˍ k'ai leh, oˇ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo geh ve k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ teˇ yaꞈ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw teˇ Baˍnaˍbaˆ kaꞈ bon maˍ toˇ a ve. Baˍnaˍbaˆ a shu htaꞈ k'awꞈ shiˍ toˇ a le k'o, Maˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai ve. Maˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai ve pa taw, Maˍkuˆ chi kaꞈ teˇ pawˆ bon kanˉ hk'aw nyi ma k'awꞈ pfuhˇ la leh yawˇ zuhˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Pawˇluꞈ kaꞈ Maˍkuˆ htaꞈ g'aˇ va g'a htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Maˍkuˆ kaꞈ bon ca maˍ toˇ kuiˬ hk'aw haˍ ve hkanˍ maˇ g'a leh nyi ma maˇ yeˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ gu leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ tiꞈ yaꞈ leh ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve k'oˆ chaw haˆ gu g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, mawˇ laˇ k'o gu peuˬ ve g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi g'a gu ve, chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ kuiˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh awˬ hk'a leh, shawˍ baˬ chiˇ baˬ daꞈ leh awˬ moˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, gu g'a ve teˇ hpaˍ k'o gu g'a leh, yehˇ g'a kuiˬ teˇ hpaˍ k'o yehˇ leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ naw juˇ taˍ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ k'ehˉ daꞈ ve, chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh haˉ pui baꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui baˬ maˇ haˆ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui hpehˇ teh taˉ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw yaˇ miˇ ma oˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˇ leh teˇ caˬ teˇ taw ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui chi daꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le daꞈ ve htaꞈ te tiˉ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Shaˍlonˉ Taˍ liꞈ hpeꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ chi saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca ve ceˇ. Yaˇ nehˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ le, mawˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Yaˇ nehˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ naˉ, mawˇ jaˇ ve k'o awˬ hk'aw leh kanˉ te maˇ g'a-o. Yaˇ maˇ jaˇ ve k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui caꞈ maˇ taw g'aˇ. Yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ k'ai ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ te laˇ k'oˆ leh, liꞈ hpehˇ tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ teˇ maˬ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo oˇ committee jehˬ daꞈ chehˇ leh liꞈ g'aw ve ceˇ, Ngaˬ nawˬ hui ve geh saˍ laꞈ te gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Ngaˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le k'o, deuˇ shaˉ shu yaꞈ meuˇ tiˉ ca laˇ ve, shu haˉ pui baˬ laˇ ve, shu jawꞈ hpehˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw kaꞈ chehˇ jaw ve, ngaˬ nawˬ hui geh saˍ laꞈ te gaˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ceˇ cawˬ ve paˍ htaꞈ lonˉ meuˇ hk'aw meuˇ paˍ oˇ kaꞈ htaˇ chi teˇ pawˆ teˇ shaˍ pawˆ k'o htiꞈ caˍ ve, Po htoˇ ngaˬ hui aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te la ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ma ta yawˇ chi hk'e ca te la ve le, chi hpaˇ a shu le, chi liꞈ bvuhꞈ ve a shu le k'oˆ leh nyi a nyi tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hawˉ liꞈ bvuhꞈ paˍ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ tiˉ caˍ htaˇ, maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Htawˇ g'euˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ meuꞈ taˍ ehˉ teˇ maˬ teˇ hk'a kuiˉ a laˇ ve pa taw, hpfuhˇ ehˍ kehˬ chi ma ma bvuhꞈ tuˬ cawˬ ve aꞈ maˇ bvuhꞈ pehꞈ teh baˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi leh awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ k'awꞈ gu piˇ ve hk'e le, awˬ bon cawˬ kuiˬ hk'aw yehˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi. Ngaˬ hui htawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve k'oˆ daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ teˇ hkui htaꞈ tanˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve henˇ ve jawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve tanˇ ve luˬ ve hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ bon yehˬ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chaw nyi g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te pa taw miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ haw daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tcuh laˇ-oˬ. Chaw yaˇ lehˬ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh hpaˇ daꞈ geuˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ ve te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e yehˬ k'a hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ leh bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ shiˍ leh bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha kaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ ve behˬ heh maˇ meuˇ leh chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ, g'uˇ tiˉ la leh awˬ g'euˆ co co baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬ hpu co pa hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve chaw caˇ hpawˇ daꞈ leh, noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aw suh peuˬ ve chaw hui, yawˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ leuˬ yuˬ peuˬ ve chaw hui mvuhˇ naw yehˬ hk'aw hpaw chehˇ leh, noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ jawˇmawˇ po teˇ k'ai veuˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ caˇ maˇ veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ, noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Noꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ.